Achlysurol. Heddiw rydym yn siarad am rhyw achlysurol. Fel rhybudd, mae hwn yn pwnc penodol a sensitif gyda cyfeiriadau at niwed rhywiol. Fy enw i yw Saren Hinchliffe a rydw i o Cwmni Addysg Rhyw. Beth yw rhyw achlysurol? Mae Urban Dictionary yn diffinio fo fel cael cyswllt rhywiol gyda person arall heb unrhyw fwriad o hyrwyddo perthynas hir-dymor neu ymroddedig gyda'r person hwnnw. Gellir hefyd cael ei cyfeirio at fel hooking up, rhyw diamod, one night stand, fuck buddy, no strings attached, playing the field, sowing wild oats ac ati. Sut rydym yn teimlo am hyn? Pa iaith rydym yn ei clywed am ac yn ei defnyddio am rhyw achlysurol? Pa barch rydym yn ei ddangos tuag at ei partneriaid rhywiol boed yn gyfarfyddiad rhywiol unwaith neu am berthnasaeth rhywiol hirach? Ydym ni'n garedig tuag atynt? Ydyn ni'n onest am ein bwriadau? Ydyn ni'n dweud yn glir ein bod eisiau rhyw achlysurol, nid ymrwymiad hirach? Ydy pobl yn teimlo iddynt cael eu dwyllio wedyn? Dylai unrhyw rhyngweithiad rhywiol fod wedi ei seilio ar cydsyniad a parch, dewis a pleser. Nid oes dim o'i le gyda rhyw achlysurol. Eich dewis chi a dewis eich partner ydyw. Diogelwch cyffredinol. Gyda pwy ydych chi? Pwy sy'n gwybod ble ydych chi? Beth allwch chi wneud os nad ydych chi'n teimlo'n ddiogel? Cyfathrebwch eich ffiniau am yr hyn rydych chi eisiau ac yr hyn nad ydych chi eisiau wneud. Gwnewch yn siŵr bod eich partner rhywiol yn teimlo'n ddiogel hefyd. Cydsyniad. Eich dewis chi ond hefyd dewis y person neu pobl arall. Sicrhewch bod pob parti'n cydssynio'n llawn i popeth rydych chi'n wneud gyda'ch gilydd. Nid yw absenoldeb na yr un peth a ia. Ni ellir cydsynio'n gyfreithlon i rhyw pan mae unrhyw beth yn ei atal neu amharu i wneud dewisiadau. Enghraifft, cyffuriau ac alcohol, cwsg, bod yn anymwybodol, gorfodaeth neu dwyll neu llagu. Iechyd rhywiol. Sut allwch chi lleihau'r risg o'r cyfarfyddiad rhywiol hwn? Gallwch defnyddio condomau a neu dams, dulliau atal genhedlu os ydych chi'n mewn perygl o feichiogrwydd, a sgrinio STI yn rheolaidd. Fel mesurau brys, mae yna atal genhedlu brys sy'n gweithio hyd at 5 diwrnod wedi hynny yn dibynnu ar y math, a proffylactis ôl amlygiad. Gwasanaethau myfyrwyr. Gallai'r undeb myfyrwyr darparu condomau allanol a mewnol, dams, lwb a chitiau profi a postio STI am ddim. Mae'r gwasanaeth lles myfyrwyr yn darparu cymorth ar draws rhywiol, aflynyddu a iechyd meddwl. Mae hyn yn cynnwys gwybodaeth am wasanaethau lleol. Mae hwn yn linc at gwasanaethau iechyd rhywiol lleol. Maen nhw'n cyfrinachol, am ddim, gyda mynegiad hawdd, maen nhw'n cyfeillgar a di-farn, maen nhw'n gallu profi a trin STIs, maen nhw'n gallu darparu atal genhedlu a gwasanaethau HIV. Dyma linc i Iechyd Cyhoeddus Cymru, Iechyd Rhywiol Cymru. Maen nhw'n sgrinio STI profi a postio, yn gallu rhoi condomau yn y post am ddim, a gallu darparu gwybodaeth iechyd rhywiol. Mae hwn yn un o gyfres o gyflwyniadau fideo ar berthnasoedd ac iechyd rhywiol a gymwysynwyd yn wreiddiol gan Undeb Bangor. Fe'i dilynwyd a gyflwynwyd gan Cwmni Addysg Rhyw, Sex Education Company. Diolch am wrando.